Buat kalian ya yang membeli DJI Neo 2 yang basic ya, nggak usah khawatir. Kalian pakai saja ini remote control ini ya. Harganya cuma 50 ribuan. Oke, ini seperti ini. Ya, langsung saja nih. Ini sudah saya setting ya. Oke, kita lepas landas. Lihat, oke. Nah, seperti ini ya. Jadi jika kalian ingin membeli ya, nanti linknya tak kasih taruh bawah. Dan buat cara setting ya, nanti akan saya bikinkan videonya. Jangan lupa like dan subscribe di channel ini.